Berikut ini cara untuk menambah akun Google di HP Infinix. Jadi untuk kalian pengguna Infinix, langsung saja berikut ini kalau ingin menambah. Pastikan kalian ingat sandi dan emailnya. Pertama, kalian bisa pilih atau buka yang namanya pengaturan. Di sini ada pengaturan. Nah, pengaturan sistem Infinix seperti ini. Gulir ke bawah di bagian ini. Akun, cari akun saja. Nah, di sini ada namanya tambahkan akun. Ini kita bisa menambah berbagai akun, misalnya untuk email, kemudian akun. Kita pilih yang Google ini kalau untuk akun Google. Nah, sekarang pastikan kalian hafal emailnya, masukkan emailnya di sini. Misalnya seperti ini. @gmail.com. Kemudian pilih berikutnya. Kemudian kalian lihat di sini ini yang namanya sandinya, silakan kalian masukkan sandi yang kalian ingat. Kalau kesulitan pilih tampilkan sandi ini. Saya masukkan sandi dulu. Kemudian pilih berikutnya di sini. Nah, kemudian pilih saya setuju. Jadi ini sudah aktif. Kalau saya cadangkan ke Google Drive ini, saya matikan. Jadi setuju. Nah, ini sudah kita tambahkan akun Google-nya. Itu saja, semoga bermanfaat.